viens manger des graines encore. T'as faim, t'es tout petit. T'es tout petit, tout petit. Ouais. Vas-y, mangez des graines. Vas-y. Fâché. Fâché. Ça, c'est des graines décortiquées pour les oiseaux. Ça coûte cher, ça, ces graines-là, là. C'est juste pour les petits oiseaux, c'est marqué « Oiseaux du Québec ». Toi, t'es un écureuil. Ça, c'est des graines décortiquées. Ça coûte 70 $ la poche. T'imagines-tu? T'as même pas besoin de les décortiquer, t'es manges direct. Ouais, t'es gâté, hein? Ah oui, t'es gâté. T'es pas mal gâté. Un petit écureuil gâté, gâté. Ben oui. C'est bon? Ah oui, c'est bon, hein? Oh! On va aller dans l'autre là. Ouais. Tu vas aller dans l'autre. Ouais, tu te sauves. Tu as peur de moi. Oh!